Spoštovani, spoštovani, lep in prijazen dan želim iz Ljubljane. Natančneje, nahajamo se na področju Zaloške ceste, ki nas bo popeljala mimo Ljubljanskega kliničnega centra, ker vsem, ki so trenutno v njem in se vse ostali v bolnišnicah, želimo čim prejšnje okrevanje in zdravitev. O, naš namen je, da vas popeljemo po Ljubljani danes in 20. aprila. In sicer z namenom, da pogledamo utrinek trenutnega stanja v prometu. Danes je namreč državni praznik. In seveda vam želimo pričarati Ljubljano nekoliko v drugačnem pogledu, glede to, da ljudje danes ne delajo in so seveda trgovine in ostalih uradnih dejavnosti zaprte. Temperatura v Ljubljani je 7 stopinj Celzija, rahlo naletavajo kapljice, ki pa niso nekaj posebnega in ne posebej moteče. In se bomo sedaj odpravili v središče mesta, da vam pričaramo, kot rečeno, utrinek iz mesta samega. Namen našega posnetka in prispevka je tudi ta, da vam, kljub temu, da ni prometa, želimo varno vožnjo, predvsem pa, da vas opozorimo, da na cesti nikoli niste sami. Vedno ste kot tudi režnici prometa. Dolžni skrbeti zase in seveda vse ostale udeležence prometa. Od pešcev, kolesarjev, motoristov in seveda avtomobilistov. No, zdaj se počasi vozimo proti središču mesta in si se bomo zdaj zavili iz Trubarjeve ceste na Ilirsko. In zdaj pojdimo po Ilirski do samega središča mesta, kjer pa bomo pokazali posnetek, ki nas popelje po cesti do avtobusne železniške postaje in na to preko Mikliščeve ceste v grožnem prometu nazaj v samo središče. In seveda s tem želimo pokazati, da prometa v Ljubljani res ni danes veliko, čeprav velja, kot je rečeno pravilo, da na cesti niste sami in da ste dolžni varovati vse udeležence v prometu z pravo in ustrezno vožnjo po predpisih, da ne pridete do nesreče, to pa za vas, pa za druge. Pa mi smo na križišču Ilirske in Resne ceste in tukaj bomo zdaj zavili, kot rečeno, na cesto, ki nas poveže z področjem, kjer se nahaja ta železniška postaja, ki pa je zanimivo še vedno iz časov Avstro-Ogrske, nekoliko preurejena, avtobusna postaja pa je mimo grede sramota za glavno mesto neke države. Morda bodo zdaj v naslednjih letih, če bo to drži,
или ново комплекс, таква одлука сте го шли, зашли ми стаје. Ово видели. Пустимо се преселеците, ми па појдимо напреј. Подречено ове таа дел, места Любљане, кер се нахајата Резничка и па автобусна постаја, кер нас не загледали на десни страни. Со објекти стара железничка постаја и таме централна железничка постаја која видите на десна страна. Тука и непосредно па е автобусна постаја која е кодречено. Тоа е срамото всем нам. И не само главно место в Средија. Но толе и крижище ки нас попеле на Микричо цесто, е знаменита заварница. И данја Заемна, седај па света заварница Триглав, ќе ве причински и ласти држави. Попојдимо напреј, и седај смо жена Микричичеви цести, и нас попеле проти самемо средишчо места, значите проти Пешевнога трго, кер е преснишче средишче места. Але видите, звоник Жишканска церкве, но и тука е жилище мед. Талчарево и Микричево цесто. Талчарево, знаете кога е бил, свърликани шопан Любљане. Микричево правно тако е бил наш еминентни езикословец, ки е уредовал и делувал на Дунай. А се вечина нам знаних Словенцијо. Там придобива стежна изобразба и за тоа свега туди. Тако се прави. Те ово место захвалимо да е згоило и там омогочило шолање нашим великим Словенцијо. Рамо звидите РТВ Словенија. Наша национална телевизија, ки е за едно певана, за други е кризирана, но и ми се прелајамо седеј на улици Коменскега. Коменски па е бил мош чешки од Дуки, оправилих и договорих и наручилих, а Австро-Угарске монархије да ќе увајати слушалство на Словенске, али да на Крајнске, како му љупше. И во све последни заключили на најбол знамените мосто, ки га е дал сгадити знани, најбол знаних Любљански жупани. Рибар за својими различними пристопи, и не па се сведа, како бисте, Змајски мост. И ја краси још тире змаји, и ту е туди наш заключен. Но им приспевек, и сам го приправил, обам шо почел, де ви стане, у мене ишо, Тако си да мрека Бонарчек, и Шатионик, кер е автор да га приспел пратно ди некојч дирам. И ми издај стопамо на Любљанско тржници, кој е данес партише. Не посемејте ли една ожливо, кер користе.